Ia, mo foi ona whaatalo whātu le mai mōma le whaafonga tāpua I sa mōre nei fua fiafi, ai o le onga foi le nei o le tātou proklame u whaingoa, ia o le toi Sasaa le Fafao. Ia, o te lo o le ua sa vali nei I le lima wa yaso whaatara noan ma tā upura nei, ia o lo whape nao na whaali ai whirangalo le tiro, I Tulafono e tolu, o lo whape nao na Taufaaofi, o le temi nei o lo whaanga solo whaatara noanga, ia e ao manongi foi whirangalo le tiro, e tusa o Tulafono, e lo toi pō foi se lilo, e le whaafonga ma le mai mo le tiro. Ia I whaatara noanga foi, e le ngata o le asosio Loia, o I la tau foi, ia e so tai lava ma le mata upura nei, I o lato whirangalo, ai mai se lava, o popolenga matunga lunga, e le tūlanga o Tulafono Taufaaofi. Ia, sa tau mo whaifoi lava le tātou po kalame le ofisa o le Loia Sili, whapea foi ia le ofisa o le toe lauri liwina o Tulafono, ia po le toe fuata inga o Tulafono, e tae ia o lo otua no o foi. Ai o le nei fiafi, ia ia ile ngang whaafitai, wha maulalo foi le loto, moli whaafitai o le ua maua le avanoa o le fionga, ia o le foi sa avea, ia ma whaamasino sili, o le whaamasinonga I te tono Samoa, ia le fionga le pātū, tia vāsue, whale whatu sa polu, ma maua le avanoa, ia e fio mai fua nea fiafi, e whaatara noa le neima ta upu, te le se sila fia, a o sei loa tu sai ia o le tula mai a mai se o ia sa fa o lulu ia le tanga luenga e tu sai fo I o le nei mata upu mai mo fon fa tala fa tu lo fionga pa tu fa tai ia mo le talia fo le fa tala ula to le proclame le tivitasi le to Sasaa le Fafao a lo sai fo ia fa ma lo sai fo I lo fionga to le fo mai mo molia tu fo I fa talofa I lo fionga I le nei tu la fiafi fa talofa tu fo I le whaafonga anga Samoa. Ma o te mua na whaafitai atu lau whionga to le fōa. I le amana ia o lo nei tangata. Ua wala uli ai au. O te o mai lunga o le televise Samoa. Se I tā whaatalatala noa ina le mata upu. Lo whaapeo na whaali ai. Ia Taufaaofi mawhinangalo le tātou o tunuu. Faatatau I Tulafono Taufaaofi o loo I luma nei o le palemene ai mai se lava le Tulafono lea mo le teu wina o le whaavae a wā le whaamasinonga o whanua maswafa. Ma lo whaafitai. O te lo le ua mai mo li mau foi le whaafonga le tiro. Na pau foi le tanoa ma sau noa foi le taitai le tiro le fionga le li palemia. E le afuanga o tamo whainga ona ua le tasi e ua atu lasi ia nisi o whaafitauri ia ma whaitionga foi ma whaafitauri o atu I le official pale mia whaapewha mtanga duanga o whaamisinonga ai maise lava ia le whaamisinonga whanua maswafa ia o le manatu o taitai o le tunu sa tau sa ili lava po o feo ia ise fo ai peitai o se tasi o seminar le sa fia atu waila o fionga a vea ma whaamisinosili le vaitau na e langa ia ai le afuanga le mata upure nei ai maise o se fautuanga ma se tu lalo I vaenga e te tau o lo te wha le Tulafono ina ia tali ai ia le tūlanga watunga lunga ma pōlenga o le turu o le fesili wha mo le mole o fionga pātu o le aso whira ngalo le tūlai mai ma le fausia ai ma tau mo whaile malo e tali wha whitauri po se fesili le nei e ala I nei Tulafono Taufaaofi e tonu wha mo le mole Mea nei o Tulafono pe anto e teu. O le tasi o mafua anga au tū e toi teu wina ai se Tulafono. Pe a whai e iei se whaafita auli ua tūla I mai. Ai le o ngawhatia e le Tulafono lo o iei le taimi nei. Ona whea ngai ma lea whaafita auli. Ona fua le malo. A wala atu le palemene, se teunga o le Tulafono, e a vea ma vai fofo o le whaafita auli lea, ua tūlai mai. Ma o le tūlanga tonu al nai la mai tau iai le mata upu lea, o loo iluma nei o le palemene, ma o loo whiwhaalia e iwhina ngalo mata aufi o le tātou o tunu. O le whatu o le whaafita auli lea tūlai mai. O le whawhawhea ngai lea, o ai a tatau a tangata taito o tasi, e peo na ia I to tonu o le whaavai, le Constitution.
male whaamatai, po le anga nuu wha Samoa. O le fatu le nā, o le whinaunga le tu lai mai. O le tali la lewa au mai e le mālo, po le vaifofo lewa au mai e le mālo. O lo whata oto mai i to tonu, o le teunga o le whaavai. Ia, o le fo i sa maua ia se avano le tātou proklame. E whisota ia i se tasi fo i o Tamaitai Loia, o se alo, o se tamawhanau fo i a Samoa, maua lunga lo na o ina, e le tūlanga fo i o mata upu whaaloia, o le teminei o Faiaoga Iunivesete, i Tootoooleaava New Sila i Waikato. Ia, le Fetalinga fo i a Tootoooleaava, Dr. Fanaafi le Tagaloa. O le a fo i sona fina ngalo, masa manatu e tuso le mata upu o whaata noa ina. Ia, whatalo whatu, a Tootoooleaava. Ia, mo le abano fo ua maua, whaftai o le ua, so tai mai fo i tūlanga o, so tai ngā whaano po nei. Ia, o tele lava ia, na ngona ma manatu whaaliam, fina ngalo fo tātunu. Ai maise lava pe o lo tau whetoto wa ia, le sosiolo ia Samoa. Ia, ma le nganga fo i o le malolo ia nei tu sa le whaabaya o Tulafono ne tolu o tau nunu wa ilo to au, te mine nei. Ia, le sa maua ia whaatalanga foi ma whaalongolonga te foi lungo whaatanuanga inisio o programa inisila. Ia, whapenana e whaamanino ai, ia nisio vaenga tāu e whaafonga le tunu. O le fesili whaamone mole a Tootoooleaava. E le tūlanga foi leo, le whaape baile o sosio leo o Loia. A whaape vai lua ina ia whaamsinonga ne whaamsinonga o so ngā Tulafono ma whaamsinonga le whanoma suafa. E ono ia ai pe o ia ai, le ia te tau o tangata to tasi, e au fia tu ai foi la Malaysia o ia te tau le la tau mwhaile propose loa po Tulafono Taufaaofi, e whaabaina, ia o le ia tau le a fole communal rights ia po le ia tau a se whalaputonga ia au fia foi pule ngā limwhai pule. So whina ngalo i le vaenga whaamoni mole Tootoooleaava. E whaaftai tele mo le whaafsili le o fionga tole a fua. E whaatalo whaatu fo i le pa ia male malu male whaafunga anga Samoa. E tu atu se manatu male whaaloalo male whaaitete tu sai male mata upu o peama o whaataletala noa so ala upule le tatou atunu. Wa vea fo ine iala wha teknolosi. I wa tili ai ele tele o langona wa mawhaiona o na whaali ma whina ngalo fo i wa mawhaiona o na o atu. Le ngata i tutono o le tatou atunu, e whape fo i atunu i Fafo, e peo New Zealand nei. O le tūlanga e peo na tā ua, o le Taufaaofi le ia te au. E peo ia sina vaenga i titi, o lo o mafua ia le atunga lunga mai le tu a le a Loia. Le la atu sa o whamtalanga tatia eseia le finangalo o le society a Loia. Awa le o umona wha o atu i le komiti whaapale mene ma uma whaiona whalau i loa le atunu. A le la vatu se tau mawhainga a loo nei tangata. O le vaenga le ila o mata watu o loo popoe ia le o loo anga ia se tūlanga e te tau ona tupua e se popole. O le tūlanga lea i le vailuaina lea o le nafa e patino i le whamsinonga mawalunga. I le tūlanga lea mo le review. Le tele na tala no ai tangata a whapea ua umaia le ulua i suenga, mai ale apili i le whamsinonga whanua maswafa. Pe o le ua tele na whaonga e tangata peisea i o se apili lona lua. Ia le ave lea i o i le whamsinonga mawalunga e whaatino ai le Judicial Review. O le tūla e pei o na whapopole ina e pea vava ai atu i Tulafono Taufaaofi o lo o tuuina mai. O na o lea nafa ma lea matawhaioi e patino lava i le whamsinonga mawalunga. Atu i seisi tu tole fo le anganga le ia teau. Ana whaapea e na o le leisi apili lona lua le la awhai le whamsinonga o whanua maswafa. E leisi a whai no le tūle na. E mafua le whaamatalanga o na i le mata watu i le anga i le whamsinonga o whanua maswafa. E peo le mele na lai nau nau ai tangata. Ia awane i uma le ulua i suenga o na ngata lola ia i le apili. Ia iai ma seisi
Se sila asanga e toe tapa iai, pea whai olo iai se atunga lunga, ili whaanga yo inga o le apili le mua. A sila la le tulafono Taufaaofi olo o tuina mai mo le whanua masuafa tasiva varutasi. Olo au mai ai la, leo le ai ai le Land and Titles Court, Land and Titles High Court, ia ma le Land and Titles Court of Appeal and Review. I lo la Taufaaofi, i le vai wha le tulafono, e pe le se mea whai nai pea Land and Titles Court of Appeal. Ai toi pepea ale review ia i le Supreme Court. Awa o lana ia nafale na ma lana ia matafa yo ina po sana tufa anga foi. Na au mai le tala fa solpito le tulafono. O le si foi tu e atunga luai. Ina ua ave ia le review lea pole anga fa fam sinonga lea vai lua ina wale na o i le Supreme Court awa ave anga i le fam sinonga lona tolu lea. I le tulafono Taufaaofi o whanua masuafa. O ina foi la wa ave ese ile si avanua muli. Awa ele o se apili a o le review. O le ese ngo le apili ma le review. A apili e mawhaiona tue sui i el whaiunga. A o le review e pau ale mea o lai whai e le whamasinonga i le atulanga. O le vaai pena muli i le whaanga yoinga. O le whaamasinonga. I tūlanga e ao o nao o iai. A whailoa la ele I muli iai. Ele mawhai o na whamai e le whaamasinonga. Toe sui le iunga. Papea le na whaia ina i a pai. Na ave lola i a judicial review. Ele mawhai o na whai mai ua malo pai. Le ai. Pa wale me e mawhai o na whai mai ai e le whaamasinonga pea whaatino la na nawhale o le review. O le toe whaafoi. Toe whaafoi I e na whaia ia le whaiunga. E toe sila, e whaasao ia le whaangaio inga o le tawalumanga whaamasinoga. O le senga le na o le review jurisdiction, ma le apili. O le apili e sui sao mai ai le whaiunga, pe whaamaunia le whaiunga mua. O te manatu la ana whaapea e le iai le tūle na. E tau whaingo fia ai ona tali le vaa ai mai ai o lo ngā lulue I le whaamsinonga maualunga. Ia se tulafono Taufaaofi o lo tu atu. Awa I to tonua al whaamsinonga whanua masuafa o te iloa, e tōtele, e talia ma le fia, le toa iai o se sila asanga e mawhaiona toe avatu iai se whaangau le malie, o se fesili wha le tulafono. O lesi vaenga whamole lava Tootoooleaava. O lesi atunga lunga le ngata foi le sociologia ia whapea foi ia lesi foi o whaito whaa ia ma utanga foi toro tatu no whapea mai. E ono ia foi le whaataua ngai o le tawhatolu foi leo le whamisinonga o le palemene por fono uso le tunu whapea foi le executive po le kapeneta ma le whinga malo. I Tulafono nei e Taufaaofi. O te iloa o le vai sua lava le o lo a nga iai le atunga lunga le na. Awa a whaapea o lea a o I nafa patino a se whaamasinonga lea wa mawhaiona vai, matava vai. Wa ese mai le mea e masan iai, o na iai la I o atunga lunga na. Ai, I la o mātau mamau atu, e iai isi vaenga o le whaanga I o ingo o le whaamsinonga o whanua masuafa. E mawhaiona sila ai na ia whaamalosia ai la le tūlanga lea e saunoa iai, ina ia atile le whaamausali. O le tuto atasi o le la lea lona tolu o le whaataua ngai o whainga malo I le tafa tolu lea. Ai o se mata upu fo I le whaingofie. Awa a sila ele loloto. Ele matua ma oti ia le whaia a le la lea o fono whai Tulafono. Ma le la le whainga malo. Le executive ma le legislative. E le matua ma oti. E ainga le leia, awa e tofi mai I le legislative, ia e o loo se I le whainga malo po le kapeneta, ma le pale mia e taita ia lana kapeneta. Ai tūto atasi e sea la ia le whaamsinonga. Ai a sila foi, I le whainga o tofinga o whaamsinonga. Le foi ana mātau I le situlanga sa anginga fo ia whaale tonu I tonu o le whaamsinonga whanua masuafa.
le na o lava i le pale mene ia le tofinga i se e winga i le Palestine. A sila i le tūlanga na ele o manino mai nā ia se matua mai o io ma oti o ese senga o la ia. E moni a whaanga ioi wha le mawhau o lo o whaatau ngai. Ai a sila le loto le ai e lave atu i lo o se whaatulanga nga whaafaingo fie whapena. A le tā ua i le li o le tuto atasi o le whaamsinonga. O se mele na e te tauna matau i ai so se tuai ngā fuafuanga e tuina mai i swinga o Tulafono. Tasi sini fa bol ba dua mo le bangoi la venoi la ufionga fa bol la ba o le tulanga fo le o la so fi ngalo i ai. Wa le matau i si fo fa tanonga sa fa tanonga e la ufionga. Wa te tau pa wanga te tau le teimi le nei o na whaia lo se fo wa le fo e sau non pa le mia ma le malo. Wa leva tele no o atu whai tionga. Mo se lava le whamsinonga le whanuma swafa. Le ua pe o se last resort nei po se whai. Unga nei wo o iai. O le vai ina loa. Ia o whamsinonga nei lua o nei le a inga lava mai tele i le lave. E se lava whamsinonga whanuma swafa. Ese mai le whamsinonga le o so ngā Tulafono whamuna. O le ila o mata watu, e pe o le whaale tonu la iai, le masani na o whaalongo iai, e whaiti o ina e tangata le whaanga solongo o whamsinonga. O tele i whaalongo tele i tangata ia anga i le whamsinonga whanua maswafa, o tele i whaalongo tele o au mai e salatu o whaasea e winga i le mata upulea ia to tele, ma ia tangata ta i to tasi. O i tūlai tala no ai lātou o le tolo o whaamsinonga, le whaasea e maasani na au mai, ia o lisi whaasea, ia masalo ni mea au na totongi, ia po le malanga atu mai whafo o tangata, ai le tau nuu se whaamsinonga, ma mea whapena. E pe o i tūlana leo te waai atu, a whaia iei ni au wala e mawhaiona whaaleleia ai, ia whesoso ani le whaamsinonga o whanua masuafa. A o le tūlanga lea i ia tangata toa tele. Ma tangata e toa tasi. O i nā lea na vato e se whaamtalanga i le amatanga. A ave ese loa i le whaamsinonga whanua masuafa mai le iloilonga lea o le Judicial Review. O te langona e le whesosoani i le whaamsinonga whanua masuafa le tūlanga le nā. A o le toe whai o seisi la asanga apili. O le afe soani mo e o lo a ngai il whaamsinonga. O le si tu o te mata watu e ono fe soani ai. O na e pei o le vaenga le poloka ai anga luenga al whaamsinonga whanua masuafa. A umaloa i le ulua isu enga. O na whaatari la ia se i maua se avanoa al Palestine. E ilo ai talo sanga mo se whaatanganga. E to ilo ai a mata upu. O inala le ia le poloka. Awa ele o iai se poloka i le whaasolongo le ulua isu enga. Le la mata watu. Ua iai ia le ua ele tofa o le awhai ia le Palestine lango. O le ia te mine il Palestine, masui Palestine. Ai leo ua fōlinga mai, o leo le a iai le Palestine o lana sui Palestine, Deputy President. Ai lea la whaai ngoa ia sui Palestine le iai taimine o Palestine lango. O te waai lai le tūlana, pe la tau mawhaia iai seisi tangata, e whesosoani la i le vaenga le e pe e latu matuta ia i le whaanga i o ingo o ngā luenga al whaamsinonga. Ai pe tai ane la, e sau ia anga waa o le Palestine lango lea. E sau e mo'omia ia Loia. E sau fo ia anga waa o le Palestine, e tau na Loia. Ai o ilalo i sui Palestine, e te tau na whaamasino mo le se 5 tausanga. Fato a mawhai ona anga waa e avea ma sui Palestine. O i tūla na i le mata watu, o mea na o le a whaafangata, i le whaanga i o inga o le whaamasinonga. Ai le i o atu i le whesili lea, pe o whaata aua ia to o tele, pe le ai, awa e o mea le taimi nei, o lae whaata aua ia le tūmale anganu i to tonu o le whaamsinonga o whanua masuafa. Se ilonga e ave ilunga e whaia se tala noanga i le whaamsinonga maua lunga.
ona toa tūlai mai la I o le tūlanga lea. Ai pei fo ina na tā ua I se tūlao whanau, I se fo I whaatala noanga. E le otometi. E le otometi le whaata ua o a ia le toa tele. E te tau a le iai se whaamasinonga e sausona I unga e whaasa o ai le mele sa iai mua le na whaata ua le toa tele. Pe tusi mata te tele mea I tonu o le whaavai o Samoa. O le a iai le Tulafono e whaata ua I le anga nuu lea. A tātou. Awa taimi nei ele o iai tonu o le whaavai se Tulafono whapena. Ola au la lo fina ngalo va mole lava tole ava le taurunga fo fatara no anga o no winga was meant to be ia te tau lava na tu la I maile vaanga o ye nei ma o se vaanga muli fo le tau no o ye o te le lo fo pe ye ni sia tu o ye ni tu ni famisi no fa pe nei e tau mo tu sa pe tu pa tu sa ia le Tulafono le o so nga Tulafono ma si famisi no nga pe le o fa no ma so fa sa mo amon E sa o lele sa o noanga. O le whataitai ngau pito I la tātu ia tātou, Amerika Samoa. Awai ei fo ia lātou ele whaale anga nuuma lātou swafa matai. Wai tasi ia tātou mai o se ia o I whale alupo. Ai, o lātou la, e ese fo ia le whaingo le lātou whaamasinonga. E ese fo ia le whaamua o lo ave iai, pele o ave iai. A o mai fo ila nei New Sila, e ei fo ia lātou whaamasinonga mo ele a maoli. Ai ele tele la ia ele ai nei pe o ele a Samoa. O le tūlanga na e tā ua ele ave o se wha mua. Ma se wha tā ua. E pe o le tuu I tonu o le wha avai o le wha amsinonga o whanua maswafa. Ai a olo lai lea wili I linga ina ia mawhai o na wha atino. O ina lai tūla I mai ai ia le tūlanga lea. E a ona to e sila to toa iai. Pe e uma ane wa lefe so ani le swinga. Ina ia ausia ai le mao popo. Ma le lionga le tuto atasi o le whaamsinonga. Ai o te loa e whaingu fie. Awa e tatala le toa wha Samoa e whapena e Fetalai. E mawhai ona sila atu. E iei le vaenga le te tawana si. Ai lisi tu le tawana wha ai tete iei. E se wai le manu e tanga I le ngalu e peo la lea upo le tatu atunu. Malo whaftai tele lava tole ava bolo loa ba se foi ia telefono sila fia ba to mai o ina I matau fa penei ia manuia tele ia la faiva foi ia fa pena no pia ia ina tunu I le tulang fola o ina alum fana ai mai se lava o le fala tele o manatu finangalo ma sila fia ele tulanga matau fa penei ia manuia foi la mo wai ni sila whaftai mo le ava no Whaftai tele lau whionga tō lea fō, whaftai fō I mo lea wanoa e whaatatara noa ele mnema tā upu e whaamalulu atu fō I pēr whai waiaia se upu wa sala ele whaafonga anga. Ia, manato lea ua whaafonga fō lea tunu. Ia, tasi la wala sili whai ua I marita whaatara noa anga wha mole pātu o no winga o lau whingalo. O Tulafono Taufaaofi o lea ua fō nei le mālo pēr whaapeo lea pāsia o mea lava ua tauna whaatino teimine nei. I le o manatu. O le mea lewa fuafua ina ele malo. O le whaatau ina. O le whaamasinonga o whanua maswafa. Atoa ai, ma le fō ia, o le whetena inga lea tū lai, pena tū lai mai, I le vā o le pule whaamatai, mai a te tau iei to tonu o le whaamai. Ina tonu a lea, wanga I ai ia Tulafono nei ma fuafuanga ale malo. Ai o le manatu le au mai whaapea e tumua I tutusa ia le whaamasinonga o whanua masuafa. Ma whaamasinonga ia civil and criminal courts. Pe a whai e pāsia e le pālemene ia teunga o le whaavai e pei o nei iai nei. O te le awai. E o le a whaatawaina lava ia le whaamasinonga o whanua masuafa. O le a puipuia lava ia le whaititia. O le tāua o le pule mamalua li ma whai pule. Pe a whai e pāsia Tulafono ia. Ai e tū mau pea ia le maualunga o le whaamasinonga maualunga. E tū mau fo ina maualunga o le whaamasinonga whanua masuafa. I mea ia tau suafa matai
ma fanua fa le anga nu e pito i maualunga ma mausali ia le alo ia ma le tāua o le whaamasinonga fanua msua ai o atu isi ma tā upu e le a fi ai fanua fa le anga nu ma suafa matai ia e whapena foi ona maualunga ma mausali ia whai unga al whaamasinonga maualunga ia ma whaamasinonga o tālo sanga ai le tutusa mea i e lua na o sa uto e whaamasinonga lava e tasi o fono tanga ia sa o awai a vea o ma whaamasino sili o si o tātou watu no a o atu ia usu ngā fono a whaamasinonga o atu nu o le lalo langi e ta i al whamasino sili a ta ulor fono tanga ta i o whaamasinonga ale lalo langi po o Pasifika foi po Asia o le whamasino sili ai ta o te le va ai se fono tanga wa awai ia le atu nu leo Malaysia ma Brunei wa ta i atu ele Palestine o lato Sharia courts o le whamasino sili ai pe la i lo umanatu i tu le nai le vai fafo e o le whamasino sili ai ave i le whamomua ia whaftai o te mo le atu whaftai tele le ufionga manatu foi ua manino foi whafonga le tino o Samoa ia wa umona tofi o foi le tino ia o Samoa se ai vivia ia o se va foi whaufinga ta whaftai patu ia waile ele to ye se te manatu a so langona fata ele to ye se lunga to filingi a maise o la wo fionga le sa e fio fo ile no fo le nei o famsino sili manino fo ile to fa man fa to tanga le tulanga o le fa ta tonga Tulafono o le afuanga fo e pe ona sa no le parmia o sa tu alalo ina ia fa pe na ona faia se talie tu ai to tunga le anga o fanua masua fa matai o mea ia o whaasino manga ia pele so se Samoa a o whaamisinonga leo o son ngā Tulafono ma neisi o matau pu ia e au ma ieita ngata o le ala foi lea pe o le tau a whaalungo atu ma o tau mātau o te foi e tau li lifa ia se whina ngalo e na ia whaataua lo tātou a tu manga wha Samoa mai se foi ia o whaasino manga ia o matai ia ma le tūlanga ia o fanua falanga nu faftai tele patu mo le vano na foi o fa fon fon tats nu ia o fa nga solo pe fa tano noanga o nei mata o puta o le tadu sanga ia masitu o lalo ia mo pe sa mol file mo man wi tele ia le nei foi fia file fa fonga man mai mota po ia tats nu o se so fa o ponga o le tatu proklame to sa le fan va so mo fa so foi